Ӕмӕ сыгъзӕринӕй конд дзаумӕттӕ, графикон нывӕфтыдтӕ. Дзӕуджыхъӕуы Дзанайты Азанбеджы номыл аивӕдты училищейы кадджын уавӕры байгом кодтой равдыст. Экспозици арӕзт ӕрцыд ахуыргӕнӕндоны 45 азы кадӕн. Равдыстмӕ бацӕттӕ кодтой канд ахуыргӕнджыты ӕмӕ ахуыргӕнинӕгты куыстытӕ нӕ, фӕлӕ ма училищейы рауагъдонтӕй зындгонд нывгӕнджыты куыстытӕ дӕр. Нывӕфтыдтӕ адих кодтой цалдӕр хуызы – нываивад, графикӕ, скульптурӕ ӕмӕ ӕндӕртӕ. Мадзалмӕ уазӕгуаты ӕрбацыдысты ахуыргӕнӕндоны раздӕры кусджытӕ. Уымӕй уӕлдай ма равдыстмӕ саккаг кодтой Цӕгат Ирыстоны культурӕйы министрады минӕвӕрттӕ дӕр. Мы работали над стилизацией. Мах органикон хуызтыл кусӕм, гӕххӕттӕй сӕ аразӕм. Зӕгъӕм, скодтам хъӕндилы хуыз. Ацы эскизыл бирӕ рӕстӕг куыстам, рельефы хуызы нын рауад. Сегодняшняя выставка, она... Равдысты сӕйраг хъуыды у адӕмӕн куыд цӕрӕм, уый равдисын, цы аразӕм, цӕуыл кусӕм, уый. Уӕ бон фенын у нӕ фыццаг рауагъдонты куыстытӕ дӕр. Фӕнды ӕрбацӕуджыты не сфӕлдыстадимӕ базонгӕ кӕнын, цавӕр хайӕдтӕ нӕм ис, уыдонимӕ. Ӕдыппӕтӕй сты ӕртӕ – дизайн, нываивад ӕмӕ декорацитӕ.